Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i kun-isiwlen s taqbaylit deg onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen. Acḥal yid-wen iḍ-agi i ẓran lmegget? Balak llan kra deg-wen iḥeznen ala xaṭer immut-awen yiwen iɛzizen deg lmafilya-nwen, dɣa teqqimem d igujilen d tuǧǧal. Ad ken-iṣebber Ṛebbi. Acḥal ttagaden medden lmut, yerna mi ara yemmet yiwen, wid i t-iḥemmlen qqaren, awfan ila yid-neɣ tura ad aɣ-iṣebber, ad ixdem akka d wakka, awfan ad iḥyu. Ɛni ila win yesɛan tazmert ad iseḥyu lmegget? Ṭubbat xeddmen leɛǧayeb tura, armi ttaken-as i amuḍin ittmettaten ul umexluq nniḍen immuten ayagi s laksida. Akkagni, win immuten, ittak-as tudert tajdiṭ i win ittmettaten. Lameɛna ar tura, ulac ṭṭbib izemren ad isker lmegget. Lukan ad ikker yiwen seg lmeggtin, d acu i tḥesbem ara yilin ixemmimen-is, akken ara yuɣal deg leɛqel-is? Acu ara d-yini yemma-s? Acu ara yinin at uxxam-is? Ɛni ad inin, awah, ayagi d lekdeb? Mi ara ẓren mmi-tsen neɣ gma-tsen immuten seg lina, idder tura, ihedder, iteddu, itett lmakla. Tḥesbem ad sgermuden ɣef win i t-isekren seg lmeggtin, ad inin amexluq-agi d askak? Ɛni ila yiwen deg ddunit ara ixedmen leɛǧeb am agi? Ur ḥsiɣ ara. Lmegget-nni iqeblen tudert tajdiṭ ad ifreḥ, ad icekkeṛ Ṛebbi f ṣṣeḥḥa d tazmert i s-d-yuɣalen ɣer leɛḍam-is. Imawlan-is diɣen ad cekkren Ṛebbi, ala xaṭer d allen-nsen ara iḥeqqeqen belli d ṣṣeḥ win immuten seg lina idder tura. Ɛni mačči akkagni ara tinim kunwi lukan ad iḍru ayagi deg taddart-nwen? Ḥessiset, ad awen-iɣer gma-tneɣ seg Inǧil ayen iḍran i yiwet taǧǧalt lakked mmi-s mi yekcem Sidna Ɛisa ɣer temdint anida zedɣen. Azekka-nni iruḥ ɣer yiwet n temdint isem-is Nayin. Ddan yid-s ṭṭulba-s d lɣaci ameqqran. Mi qerben ɣer tewwurt n temdint, ataya wwin-d lmegget d awḥid n yemma-s, yellan d taǧǧalt. Aṭas n medden n temdint i yellan yid-s. Mi tt-iwala Sidna Ɛisa iččur d lḥenna tameqqrant, inna-yas: "Ur ttru ara." Iqerreb innul nnɛac, wid i t-irefden bedden, inna: "Ay ilemẓi, nniɣ-ak kker." Iqeɛɛed-d iman-is lmegget, ibda ihedder, dɣa irra-t-id i yemma-s. Ikcem-iten yiwen n lxuf d ameqqran akk wid illan dinna, dɣa ḥemden Ṛebbi, qqaren: "Ikker-d yiwen nnbi ameqqran gar-aneɣ, Ṛebbi iẓra-d lumma-s." Awal-agi fell-as immeɣ di Hudya irkul, d tmurt irkul i s-d-izzin. I kunwi, tumnem Sidna Ɛisa yezmer ad yefk tudert tajdiṭ i win immuten, neɣ tḥesbem d tamacahut kan ay teslam? Nekkini umneɣ. Umneɣ yusa-d Sidna Ɛisa ɣer ddunit ad yefk tudert tajdiṭ i wid ittqelliben abrid Ṛebbi n tidet. Alaxaṭer ur nezmir ara ad neddu deg ubrid Ṛebbi akken nella. Ḥessiset i wayen i d-yenna Sidna Ɛisa. Ṛṛuḥ n Sidi illa fell-i, imi yedhen i wakken ad berrḥeɣ lexbar lɛali i igellilen, iceyyeɛ-iyi-d ad berrḥeɣ ttesriḥ i imeɣban, ad rreɣ iẓri ay iderɣalen, ad serrḥeɣ i wid yettwaḍelmen, ad berrḥeɣ aseggas meqbulen n Sidi. Ɛni la Sidna Ɛisa d ssebba uɣluy fell-awen iḍ-agi, ay atmaten d yessetma n Leqbayel? Acu ɣef ara yili d ssebba uɣluy fell-awen? Alaxaṭer temfarqem way gar-awen, wi t-ilan? Llan wid iqqaren d nnbi, llan wid iqqaren d Ṛebbi Iṛumiyen. Issnet Ṛebbi idhen Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-yas ɣer ddunit ad isellek igad irkul ara iqeblen leslak-is. S imeslayen-is, lakked wayen ixeddem mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa iḥeqqeq belli ala d netta ay d abrid, tidet d tudert, belli ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis. Iyyaw ad nmeyyez d acu-tt lmut. Lmut d lweqt deg tudert n bunadem mi ara iḥebbes kulci, mi ara iḥebbes wul-is. Ad ḥebsen imiren idammen n lmegget, imi d idammen i yettaken tudert i leɛḍam-nneɣ. Mi ara ḥebsen idammen, allen n lmegget ur ttwalin ara, imeẓẓuɣen-is ur sellen ara, dɣa ulac nnefs deg-s, alaxaṭer idmaren-is ur xeddmen ara. Win yemmuten ur ineffeɛ i ḥedd, la i Ṛebbi, la i iman-is, la i medden nniḍen. Ihegga kan i uẓekka anida ara rkun leɛḍam-is. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is belli win yellan d amednub zdat-s, amzun yemmut. Alaxaṭer ulac Ṛṛuḥ Ṛebbi deg-s, alaxaṭer ur yesɛi ara tazmert Ṛebbi deg wul-is, ittwakteb fell-as, isell, isell, ur ifhim ara. Isekked, isekked, lameɛna ur iferreẓ ara, imi ul-is yeqqur, ẓẓayet imeẓẓuɣen-is, qqnen allen-is. Qqaren ulac win iɛuẓẓgen am win ur nebɣi ara ad isel, ad ifhem. Win ur nebɣi ara ad isel Linǧil n leslak Ṛebbi, d win yesɣaren wul-is. Wagi immut deg ddnub-is. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ, lijaṛa n ddnub d lmut. Ilemẓi-nni, mmi-s n teǧǧalt i d-isker Sidna Ɛisa seg lmegtin, yuɣal ɣer tudert tajdiṭ. Leḥwayeǧ akk uɣalen fell-as d tijdidin. Allen-is ččant ayen i s-d-izzin, alaxaṭer uhmen ɣef lḥala-s. Imeẓẓuɣen-is slan s lefṛaḥ ṣṣut n yemma-s icekkren Ṛebbi mi d-iseḥya mmi-s. Leɛḍam-is uɣalen xfifit, imken yuzzel ɣer Sidna Ɛisa s lɛaǧel, icenfiren-is ččuren d lḥemd i win i t-ifkan tudert tajdiṭ. Lukan ad d-ikker lmegget akkenni deg tmurt n Leqbayel, ɛni ur d-ttasen ara si mebɛid wid ibɣan ad ferjen, ad cekkren win ixeddmen lɛaǧeb-agi? Lameɛna Sidna Ɛisa, win isɛan tazmert sɣur Ṛebbi ad isekker medden seg lmut n ddnub, tnekrem-t. Teqqarem illa d Ṛebbi Iṛumiyen, ur tuminem ara illa d abrid tidet yettawin ɣer Ṛebbi. Lukan ad immet yiwen deg taddart-nwen ass-a, lukan ad ikcem Sidna Ɛisa ɣer taddart-nwen imiren, ɛni ad tinim illa kan d Ṛebbi Iṛumiyen, ur izmir ara ad isekker lmegget-nneɣ? Ur ḥsiɣ ara. Ad tazzlem ɣur-s, lebɛada at uxxam n lmegget, ad as-tḥellem ad iḥun fell-awen, ad ken-yerr win iɛzizen fell-awen. Ittwakteb, ɣef wayagi i yemmut Lmasiḥ, yerna yeḥya-d, iwakken ara yili d Ssid n lmeggtin d lḥeggtin, yeɛni medden irkul. Kunwi, am medden irkul, temmutem s ddnubat d ssiyat-nwen. Imi nemmut akk s ddnubat-nneɣ, Lmasiḥ yerra-yaɣ-d ɣer tudert. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tamezduɣt n lmeggtin. Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceyyɛen, yesɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut n dayem ɣer tudert n dayem, seg lmut n ṛṛuḥ ɣer tudert n ṛṛuḥ. Alaxaṭer nekkini d ḥeggu d tudert, i d-yenna Sidna Ɛisa. Win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut. Daymi, ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ayagi akk ikka-d sɣur Ṛebbi, i aɣ-ifran nekkni yid-s s Lmasiḥ. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is, ur asen-iḥesseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n ferru. Win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken yis ad nuɣal d lḥeqq Ṛebbi. Imeslayen-agi merra llan seg wawal Ṛebbi. Ttwaketben zik iwakken ula d nekkni ad nerbeḥ fell-asen, ad nissin tella timerjiwt fell-aɣ. Ma tettkellem f lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ula d kunwi ad tidirem. Wid iṣubben deg igenni, d amsellek Sidna Ɛisa. Ilul-d am nukni umsellek Sidna Ɛisa. Win iwwin ddnub fell-as, isellek-aɣ si layas, seg lmut i d-yeḥya umsellek Sidna Ɛisa. D tidet, ad nemmet akk yiwen wass, deg lǧettat-nneɣ, lameɛna win yessnen tidet n Ṛebbi, ur yettagad ara lmut. Daymi d-yenna yiwen n nnbi zik, ulama ad yerku aksum-iw, ad ẓreɣ Ṛebbi, alaxaṭer ssneɣ yedder ameslak-iw. Win yesɛan Sidna Ɛisa d ameslak-is, ur yettagad ara lmut. Ɣef wayagi, nebɣa ad ken-nessimen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, belli Sidna Ɛisa d abrid d tidet yettawin ɣer Ṛebbi. Qebleɣ tabrat ddurt iɛeddan sɣur yiwen ilemẓi d aqbayli, isem-is Ǧemɛa. Ataya wayen i d-yenna. Ncallah ad teɣrem deg radyu kra n wayen i awen-ketbeɣ, iwakken atmaten-iw Leqbayel ad issnen belli abrid d tidet ɣer Ṛebbi d Sidna Ɛisa. Yenna Ǧemɛa, umneɣ s Ṛebbi, umneɣ yusa-d Sidna Ɛisa sɣur Ṛebbi ad yawi ddnub-nneɣ. Ɛeqleɣ d amednub ay lliɣ, ɛeqleɣ ala d Sidna Ɛisa i izemren ad iyi-iɛfu, alaxaṭer ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ. Yenna-d diɣen Ǧemɛa, ma ketbeɣ-awen ayagi, xedmeɣ-t alaxaṭer ɣriɣ s wallen-iw ayen yettwaketben deg Inǧil. Deg wasmi qebleɣ Sidna Ɛisa d ameslak-iw, sɛiɣ lefṛaḥ ameqqran. Umneɣ s Ṛebbi lwaḥid, umneɣ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilan d abrid d tidet yettawin ɣer tudert lakked ddula n Baba-s. Ad ken-iɛawen Ṛebbi ad tɣennum deg wayen akk txeddmem deg radyu, iwakken ara issnen medden irkul abrid d tidet yettawin ɣer Ṛebbi. Aytmaten d yessetma, Sidna Ɛisa yezmer ad ken-yefk tudert tajdiṭ tura, akken i s-yefka i yilemẓi yemmuten. Yezmer ad awen-yefk lferḥ deg wulawen-nwen, akken i s-yefka i yilemẓi-nni Ǧemɛa i aɣ-iketben. Yezmer ad ken-yerr d iḥerriyen, d iḥerriyen ɣef ddnubat i ken-icekklen, d iḥerriyen seg lxuf, d iḥerriyen seg leɛquba n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. D abrid n Ṛebbi n tidet yettawin ɣer tudert n dayem deg laxert. Ma tettqellibem abrid-nni, ketbet-aɣ, sutret-aɣ yiwet tektabt s taɛrabt, isem-is Tudert n dayem. Lǧawab i tibratin irkul i aɣ-yettawḍen. Ma ur tqeblem ara lǧawab, d cciṭan i ten-iḥebsen deg ubrid. Sutret i Ṛebbi ad iɛass fell-asen, fell-awen, fell-aɣ. Ataya lɛelwan-nneɣ, Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi i Nnuba Aman Yeddren. Nnuba i wid yebɣan ad fehmen akteṛ ɣef ubrid n Sidna Ɛisa. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba-agi. Snat nnubat-agi ttawḍen ɣur-wen kul ddurt deg onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-imel abrid n tidet ɣur-s.